Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho ib tsoom tij tsoom niam sawv daws los yog tsoom saib sawv daws. Tsis tau ntev kawg lawm tsis tau los no thaij video ua si rau saum huab saum cua no rau ib tsoom tij tsoom niam sawv daws tau saib ua si lom zem lawm yom. Ces hnub no ces yog ib hnub es los los nag ces no nceb laug qaib los kuj tuaj ntau tshaj plaws li thiab na. Ces yog ib hnub los nag tshaj plaws ces kuv Maiv Kiab Lauj yuav coj peb ib tsoom tij tsoom niam sawv daws los tsoom yau sawv daws peb yuav mus saib seb lawv de tau nceb laug qaib npaum li cas los rau hauv tab laj no los muag no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv mus ua ke os. Hais na, nrog kuv mus ua ke mus saib lawv muag nceb thiab muag txhua tsav txhua yam nyob rau hauv tab laj thoob los mis no na. Los los no ces cov muag dib no los dib ntxim qab tshaj plaws li, tiam sis mas kuj tsis laib muag li thiab vim rau qhov tias ntuj los nag haum ces neeg kuj tsis nqhis li thiab. Tau muaj 10 hnub no lawm, 11 12 hnub no lawm ntuj los los nag tshaj plaws li, mus tsis laib qhov twg li, tiam sis mas nceb laug qaib kuj tseem tuaj ntau tshaj plaws li thiab na. Coj ib tsoom phooj ywg sawv daws peb saib nceb laug qaib os. Ntawm no na, nceb laug qaib thiab kooj thiab noj xam thiab txhua tsav txhua yam. Cov ntawm no ces tseem tab tom pib yos nthuav thiab tseem tab tom ua kub lub xwb. Cov ntawm no ces tseem tab tom ua kub lub yam li lawm no. Qwj tej tib si, nceb ces ntau tshaj plaws tag nrho ntawm no. Ntawm no rau pem tom no ces muag nceb laug qaib. Tam sim no ces tseem tab tom los nag loj loj tawm mus ces ntub nag tag li na, mus tsis laib qhov twg li ces tuaj nyob hauv tab laj no los nceb laug qaib tuaj ntau tshaj plaws tiam sis mas kuj tsis muaj neeg los mus yuav li thiab vim rau qhov kev tsheb tu tag lawm ces tsis muaj neeg los mus nyob hauv tab laj no li lawm. Leej no ces ti nkaus rau pem tom no ces nceb li nceb. Hnub no ntuj los nag puas laib nyiaj na? Laib me thiab los? Los nag dhau ces no tus niam ntxawm no ces nws muag cov qij cov do cov noob hnav no na, leej twg nyob qhov twg yog los hauv tab laj thoob Nas Mis no ces los pab nws yuav na, vim rau qhov ntu no ntuj los nag dhau lawm ces tau nyiaj los tau me me thiab no ces leej twg los txog no los pab yuav, muag zib ntab tib si na, zib ntab tseem tseem zib ntab na. Nceb laug qaib ces thoob plaws tab laj ntawm no. Hnub no mas nceb laug qaib ntau tiag tiag, cov rooj li kuv thaij pug tom no los ces yeej nceb li nceb xwb na. Eb li eb xwb no na, nceb laug qaib na. Cov nthuav nthuav lawm los muaj ho, cov ua kub lub xwb los muaj. Tag nrho ntawm no puag pem tej pem no los kuj tseem pom muaj nceb tib si. Hnub no ces los los nag tau ib ntus no ces tab laj no los muab hlais tua tag ces tsau tsau. Muaj txiv tsawb, muaj dib muaj taub, leej twg xav noj txhua yam los nyob los txog rau hauv tab laj thoob Nas Mis no ces los ntse hauv no los pab peb yuav thiab na. Dib mas ntau tshaj plaws. Neb mas laib nceb ntau tiag tiag li lauj yom? Leej twg mus ua poob na nceb na? Nej ua poob nej rov qab mus khaws los? Ntau tiag tiag qub no. Ntau mus no los tseem kim tshaj plaws thiab, lawv tseem hais ib lus 100,000 thiab ib lus 160,000 thiab na. Tsis muaj nyiaj yuav tsis laib noj li thiab. Muaj dib pag, muaj nceb, muaj txhua tsav txhua yam nyob rau hauv tab laj no na. Twg nyob qhov twg los txog ces los pab peb yuav thiab os. Ntuj los los lug ces yeej tsis muaj neeg los hauv tab laj ces ntsiag to ib yam li qhov nej pom ntawm no xwb na. Cov nyuam qhuav tais yos los muaj, tseem los phau phau teeb zom zaws rau hauv thawj phaj no xwb. Los muaj tib si. Cov ntawm no yog thais das na cov no. Cov no yog thais das lawv nquag tshaj plaws, lawv mus yos lawv nceb los qaib ntau tshaj plaws nyob rau sab nram no tib si na. Nyob rau sab nram sab pem no, nceb los qaib mas ntau tiag tiag. Ntxim qab tshaj plaws, cov nthuav los muaj, cov ho twb tseem ua kub lub los muaj. Aib Seej, cov ntawm koj, koj yuav los? Es mus yos tsis laib ces xav teeb nceb ces los teeb nceb puas yog? Nceb mas zoo teeb tshaj plaws, zoo kov tshaj plaws li os nceb os yom. Tshaj plaws. No ces kwv kaus tuaj taj laj, leej twg tuaj taj laj ces kwv kaus xwb. Ces kuv coj nej pes saib ncuav na. Niam tais, tus niam tais tom no ev ib co ncuav phom tuaj ci muag tib si na, leej twg xav noj ces los pab nws yuav na. Tab tom ci, tab tom ci raj raj tas zog no, ci tsis txaus rau neeg yuav kiag li thiab. Ob, twb ci lawm ib co rau tom no lawm los sav. Nws ci kuj tsis txaus neeg yuav li thiab, vim rau qhov tias ntuj los los nag ces zoo nkaus noj los kuj qab thiab ces neeg kuj yuav heev tas zog thiab ces nws kuj tuaj ci ncuav phom rau ntawm no. Leej twg nyob qhov twg nyob deb nyob ze los cov nyob ze los xav noj ces kuj tuaj hauv tab laj no na, tab laj thoob no nws tuaj pab tus niam tais no yuav ncuav phom noj thiab na. Ntawm no yog kua siv taum, lawv kuj los los nag lawv ua, lawv kuj nquag kawg kiag lawm, tsam ib co kua siv taum thiab ua taum daim thiab. Koj tuaj muag, nceb laug qaib ces ntim tshuaj hnab no xwb. Tshuaj mas ntau tshaj plaws peb cov rooj tshuaj. Tus ntawm no mas muag tshuaj ntau tshaj plaws li thiab na. Hnub no puas laib nyiaj os, ntuj los los nag na? Laib los? Laib hov ntau na. Nyaj txaus ev mus tsev thiab pob. Txaus yuav zaub noj thiab los? Muag ib co tshuaj, muag tshuaj muag nceb no. No ces peb sawv daws puav leej muag tshuaj tag nrho xwb. Peb lub tab laj no kuj loj kawg kiag li thiab na. Loj no rau ntais puag tom qhov pliag ntais puag tod lawm tiam sis mas kev tuaj tag ces tsis muaj tsheb nqis los hauv tab laj no li thiab. Cov nyob ze thiaj li txoj kev tsis tu ces thiaj tseem los laib me ntsis xwb, ho cov nyob rau txoj kev tu lawm ces kuj tsis muaj neeg tuaj laib li thiab mus los tsis laib li lawm thiab os. Ces kuv muab yees li no los rau ib tsoom saib sawv daws tau saib ua si looj hnub looj hmo xwb os, mam sib ntsib dua.